Kiambo tekeno kwa ina onto no kangu wa Kongo dentote la mono mwane no mono wanle keno mono nkunde no mono antekolo no mbokelelo munazi nadia madi ya masamba manga singene na imono kikilondo ya isa tumbuluila mundinga ya kikongo kiangani kiaku mbuta kinamvwidi mbuta inge tangizi didi ya kampasivo tuamoke na kwetu sadi mianzambi kikilulundoloka kelubanzi kovo yeno kikilumvu andidi moke na kaka tukuisanga momundingeto ya kikongo nsadi mianzambi kadi ntomene oza yavo nsadi mianzambi miayingi kikilu mitoma kundandanga nkaka mpebe kumbokela nkaka bekunsonekenanga ingeta ediambu ngizivovelo vava ditadidi kwa eno mintu adisi mia mabundo nsadi mianzambi sungula kutu o baba na kikilu benavo iya ubavuidi ovo iya untuadisi miantete muna mabundu betuadisanga ediambu ngizivovela ditadidi kaka ndingeto ndinga kikongo kadi yeno mpe ensadi mianzambi lunina kikilu yesalu kiampoe nampe luvanganga muna makanda metu muna makanda mawantu bekwiza sambidilanga kuna dibundu otuadisanga ingeta endingeto ya kikongo mfunu kikilu yina ovo endinga zeto kaka idina yavani nenkumbwa kimvuka kiamevo ndinga zeto disongelevo kiatala kaka ndinga kikongo kokanti endinga za ontono zivovokanga kuna zunga kia Afrika ingeta ediambo monanga muna mabundu meno olulonganga nsaudi lukalanga miau nsaudi muna kimputulukezo vo interpreti muna kifalanse interprete nsaudi muna kikongo lukalanga miau ovo lukalanga miau vo utalongela muna kimputu vo utalongela muna kifalansa vo utalongela kaka muna ndinga ya mindele unina mpe yomuntu ovo ngeye utalongela muna ndinga ya kimputulukezo ovo ya kifalanse lukalanga mpe owantu besasilanga muna ndinga mpe za mindele diaka nge utalongela muna kimputu on saudi uta saudila muna kingelezo uta saudila muna kifalanse ekiuvu waungizidikia kwa eno mintu adisi myamabundu ekuma lulembi tudilanga en saudi mpe miandinga zetu miandinga ya kikongo endinga ya kikongo miandinga kaka zinazivovokanga kuna nchi yako kalanga kinavo mwana Afrika wena lutulanga mpe en saudi miandinga nti yetu kadi ntoma monanga vo nlongi miayingi oketa longela tamuzanga kamukimputulukezo oketa longela kafete kote sakaka onvovo wa kingelezo ekuma lulembi kote selanga kani mvovo wa kimbundu wa umbundu wa nyaneka wa kikongo konso ndinga kaka yaena ovovanga nkatu yenu lutoma tulanga kaka utalongela kenai preach okotele muna kimputuluke muna kingelezo ekuma vanafulu kiakina wavovavo kenai preach vovavo ndendilonge iwauna kadi oyenu mpe salukia mpoe na kikiluluvanganga muna makanda mawantu idinavo endinga yetu endinga kikongo vokonsoka ndinga inovovanga nanga ntoma monanga yetu kwani kaka nanga nkangu tuvovange kikongo tutoma muenanga kikilu endingeto entoni idinavo kwansadi mianzambi lukundandanga lundoloka kikilu kanti moke na kaka tufete moke na vodi ambo mboene vo ovo avanga tulendi singi kila kinavo imwanya ntangu nkalanga wandinga kikongo imwamunzile ya ikaka nkuzila nkuza vova mpasi vo yeno lukundandanga vo lwa vangulula vo mwene vo dibundu diampoe na unadi yao
Nthangu zitatu kote sanga vo lukotele nsiuka kya lumingo lukotele nsiuka lukotele muna katikati kwa lumbu lwele kote dadiaka kuna nkokela ovenge vo muna nsiuka kadi aki mama yaki tata yayimbana mbana musiuka kiki lubeto makuendanga kuna mabundu mukwenda sambila muna nsiuka yaina tula vo mwane vo ngudiza mvimba masema ingi kotangako lutudi dikiki lufo olumingo lalu on Saudi la munandinga kikongo olumingo lutakuiza on Saudi la munandinga kimbundu olumingo lutakuiza iwowo kaka lutavangi lo yenovo utalongela muna kimputulukezo bena Sauda muna kingelezo ngayeto kwa kuna mafatameto vo kungola ovo vo Kongo yo mafatamanka kanka mana kimevovanga kingelezo ko omona vongudiza mvimba zina munangati kwa nani luza isi vongudiza zina yomasema mana ya onto nokuti kingelezo gwabe gwanga ankaka kuta yake gwavo diambu dia kingelezo kako vele kina volonga utalonga oswalu ididi okaka muntu vovele nki ndinga ya ndinga ya mazulu ovo lingwa duizanjo ovo vele ndinga za mazulu kyongoloke ndinga za mazulu kwaniko lusingika efulu kya kina lundoloka kiki luvo diambi mvovele kanti mona ntoma dio monanga ankaka kutu vo utakuza longela ogwa ovo yani utalongela muna kimputulukezo bena Saudi la muna kingelezo ogwa kakavo yabikula kwanikako vovo wine yabikula utamona vo muntu utavovela tuyantikidikala kiki lwelu katukusunga muntu ndio utavova kiki lunzambi utakumvovesa ovo kimuntu kwaniketa salila ankaka utalonga yani for can I preach as I'm feeling monovo wavulongelo koko ovovelevo oyuvuidika ni muna kingelezo kavovelo oyuvuidivo yalongela unamono ngita mwene monovo kele yakalavovo yadivova tata longe undoloka kulongela unangeye utamwena kukanti longela unanzambi keta kudiatisila kadi ongeye muntu volongele munampila ngeye utamwena yetohonto no kuna diyenga kutukwenda idinavo dodokolo dieno kikilu kadi volu yalu keta kutusadisa kovo kavutule ndinga zetu munanzo zankanda aimba nambana balongo kanga munanzo nkanda yetu ovo oyeno lusidi ntuadisi myamabundu yeno tubaka kote saloki okyo mono madia yabaka kale saloki ameki akidinkuza vovelanga mundinga ya Kikongo wawe yeno mpentu adisi ya mena gwanga vo kina kya lumingo vo escola dominicale kodimi lumbake bano bobo baontono lwenda kubatula mana konko kya bete lubalongela nga munandinga zetu munandinga zanti zetu luvanga kikilesa loko akitata yaki mama anabetu adisa kaka mabundu idia mungisi didia vodia mbuvovele lundoloka kanti vova kaka nkala kuza vova yoyo